La lluvia caía como un velo de lágrimas sobre Pontevedra, y yo corrí por las calles empedradas de la Alameda, con el corazón latiéndome en la garganta como si fuera a estallar. «No vuelvas nunca más, Celia. Eres una vergüenza para esta familia», gritó mi madre desde la puerta de la casa familiar, su voz ronca de rabia y decepción, mientras mi padre, inmóvil en su sillón, negaba con la cabeza como si yo fuera un fantasma que había profanado su mundo católico inquebrantable. En ese instante tropecé con el bordillo de la acera, y el mundo se volvió un borrón de gris y dolor, hasta que unas manos fuertes me sujetaron por los hombros, cálidas y firmes, como un ancla en la tormenta. Me incorporé jadeando y allí estaba ella, Gabriela, con el cabello castaño corto empapado y esos ojos verdes que brillaban como el mar de Rías Baixas en un día de tormenta. «Tranquila, chica. No estás sola en esta lluvia gallega», murmuró con una sonrisa torcida, su acento madrileño cortando el aire húmedo como un rayo de sol inesperado. No sabía entonces que esa frase sería el comienzo de mi salvación aparente, o el preludio de la traición que me destrozaría el alma. Soy Celia, nacida y criada en las entrañas de Pontevedra, esa ciudad gallega donde el Miño serpentea perezoso y las nieblas del Atlántico se cuelan en los huesos de la gente. A los 25 años mi vida era un tapiz de mentiras tejidas con hilos de tradición y miedo. Mi familia, devota como las piedras del santuario de la Virgen de la Barca en Muxía, me había criado para ser la hija perfecta, casarme con un buen chico del pueblo, tener hijos que llenaran la casa de risas y rezos, y honrar el nombre de los López que se remontaba a generaciones de pescadores y labriegos. Pero yo amaba a las mujeres. Lo supe a los 16, cuando besé a mi mejor amiga en un rincón del Instituto Valle Inclán, y el mundo se abrió como una flor prohibida. Ese secreto me carcomía, un gusano en el manzano de mi existencia, hasta que explotó esa noche de octubre, cuando mi hermana mayor, Lucía, encontró las cartas que escribía en mi cajón, confesiones a una amante imaginaria, versos robados a poetas lesbianas que devoraba en secreto. Lucía, mi Lucía, que siempre me defendió de los sermones de mi padre. Ella misma había sufrido lo suyo, a los 20 se enamoró de una chica del coro parroquial, y cuando el escándalo estalló, mi familia la mandó a un retiro espiritual en un convento de las afueras. Regresó cambiada, con los ojos vacíos y una sonrisa que no llegaba al corazón. 2 años después se quitó la vida en el puente sobre el Lérez, dejando una nota que culpaba al pecado que no podía expiar. Desde entonces su fantasma rondaba nuestra casa como la niebla matutina, y yo juré no ser como ella. Pero esa noche, cuando mi madre irrumpió en mi habitación blandiendo las cartas, todo se derrumbó. «Eres igual que tu hermana». Una aberración, chilló, y mi padre, el hombre de manos callosas por años de remar en la ría, solo pudo murmurar: «Dios nos perdone». Huí sin más que una mochila con algo de ropa y el poco dinero de mis clases particulares de gallego. Las calles de Pontevedra me tragaron entera. El casco viejo con sus hórreos centenarios y las luces tenues de las tabernas parecía burlarse de mí. Corrí hacia la plaza de la Peregrina, donde los peregrinos del camino portugués solían descansar, pero esa noche no había conchas ni bastones, solo el eco de mi respiración entrecortada. Y entonces Gabriela me llevó a un bar cercano, el mítico O Refuxio, regentado por un viejo marinero que servía ponche de melindres sin hacer preguntas. «Siéntate, que pareces un gato ahogado», dijo, pidiendo 2 cafés solos. Su presencia era magnética, 28 años, atlética como una jugadora de pelota vasca, con pecas salpicando su nariz y una risa que rompía el hielo. Venía de Madrid, me contó, huyendo del bullicio para pintar la costa gallega. Alquilaba una casita en las afueras, cerca de Combarro, con vistas al mar. «¿Y tú? ¿Qué demonios te persigue en esta lluvia?». Le conté todo o casi, la familia, las cartas, el miedo. Omití lo de Lucía, ese dolor era demasiado crudo aún. Desde esa noche Gabriela se convirtió en mi refugio. Me instalé en su casa sin pensarlo 2 veces, durmiendo en el sofá mullido que olía a lienzos y trementina. Ella pintaba al amanecer, capturando la luz mortecina sobre las bateas de mejillones en la ría, y yo la observaba, hipnotizada por cómo sus manos, manchadas de azul y verde, daban vida al caos. Nuestras conversaciones fluían como el vino albariño en las fiestas del San Xoán. Hablábamos de Lorca y su «Verde que te quiero verde», de las mujeres silenciadas en la literatura española, de cómo Galicia, con su saudade inherente, era el lugar perfecto para las almas rotas.
Una semana después, bajo un cielo estrellado en la playa de Mourisca, nos besamos. Sus labios sabían a sal y a promesas, y en ese momento creí que el mundo se había enderezado. Eres mi musa, Celia, susurró, y yo, por primera vez, me sentí vista, no como una sombra de Lucía, sino como yo misma. Los días se volvieron un torbellino de intimidad. Paseábamos por el monte das Ánimas, donde las leyendas celtas susurraban secretos al viento, y ella me contaba de su infancia en Lavapiés, de una madre soltera que cosía vestidos para teatros y un padre ausente que solo enviaba postales desde Barcelona. Siempre he amado a las mujeres, pero Madrid es cruel con nosotras. Aquí en tu Galicia todo parece posible, decía, entrelazando sus dedos con los míos. Yo le hablaba de Pontevedra, de las romerías donde las mozas bailan la muiñeira con faldas al viento, de cómo mi abuela me enseñó a rezar a la Virgen pero nunca a amar sin culpa. Por las noches cocinábamos empanadas de zamburiñas y nos acurrucábamos frente a la chimenea, riendo de chistes tontos sobre los gallegos y su eterna ironía. Gabriela me hacía sentir fuerte, como si el peso de mi familia se disolviera en el humo del hogar. Pero las grietas empezaron a aparecer sutilmente, como las fisuras en las fachadas de las casas señoriales del centro histórico. Una mañana, mientras ordenaba su estudio, encontré una caja vieja bajo la cama, fotos amarillentas de Gabriela con una mujer de cabello rojo, abrazadas en una plaza madrileña. La mujer se parecía vagamente a Lucía, pero lo descarté como paranoia. Luego vinieron las llamadas nocturnas, números desconocidos que Gabriela atendía en susurros, saliendo al porche con el teléfono pegado a la oreja. Es solo trabajo, amor. Un cliente de Madrid que quiere un retrato, explicaba con esa sonrisa suya que iluminaba todo. Yo quería creerle, pero el estómago se me revolvía. Y las noches en que se despertaba gritando, sudando, murmurando lo siento tanto. La abrazaba entonces susurrándole que todo estaba bien, pero en el fondo un temor crecía como la hiedra en las murallas medievales. Un domingo durante la festa da peregrina, el bullicio de la plaza me abrumó. Miles de personas desfilando con velas y oraciones, el aroma a queimada flotando en el aire. Gabriela me tomó de la mano, pero cuando pasamos frente a la iglesia, se tensó. ¿Estás bien?, le pregunté. Solo recuerdos, respondió vagamente y cambiamos de tema. Esa noche en la cama, le confesé por fin lo de Lucía, como mi hermana había amado en secreto, como la habían roto, como su muerte me había marcado como una cruz ardiente. Gabriela palideció, sus ojos verdes nublados. Lo siento tanto, Celia. Nadie merece eso. Me besó con urgencia, como si quisiera borrar el dolor con su cuerpo, y por un momento, lo logró. Pero al día siguiente encontré una carta arrugada en su chaqueta. Gabriela, ¿por qué me abandonaste? Tu traición me destruyó. L. El corazón se me paró. L como Lucía. ¿Coincidencia? No podía ser. Empecé a vigilarla, un hábito tóxico que me convertía en la sombra que tanto odiaba. Sus pinturas cambiaron, ahora retrataban figuras femeninas con rostros borrosos, ojos acusadores que me perseguían desde el lienzo. Una tarde, mientras ella estaba en el mercado comprando percebes, rebusqué en su teléfono. Mensajes de un contacto llamado viejo error, no puedes huir para siempre. Ella se enterará de lo que le hiciste a su hermana. El mundo se derrumbó. Gabriela no era una extraña de Madrid, era la amante de Lucía, la que la había traicionado. Recordé las historias fragmentadas. Lucía había mencionado una Gaby, de un viaje a Madrid, una artista que le prometió el cielo y luego la dejó por miedo al escándalo. ¿Y ahora? ¿Me había buscado a mí por lástima? ¿Por redención? ¿O peor, para atormentarme? La confronté esa noche en la cocina, con la carta en la mano. Dime la verdad, Gabriela. ¿Sabías quién era yo desde el principio? ¿Eres tú la que destruyó a mi hermana? Ella se quedó inmóvil, el cuchillo para cortar el pan cayendo al suelo con un clangor metálico. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Celia, no es lo que piensas. Yo amé a Lucía, pero el miedo nos separó. Cuando supe que estabas aquí en Pontevedra fue el destino. No planeé nada. Pero sus palabras sonaban huecas, como el eco en las cuevas de Donón. Grité, le arrojé la carta al rostro y salí corriendo hacia la noche gallega, el viento azotándome como las olas en la costa.
Los días siguientes fueron un infierno de silencio y lluvia interminable, como si el cielo de Galicia llorara por mí. Me refugié en un hostal cutre cerca de la estación de tren, un tugurio con paredes manchadas de humedad y un dueño que me miraba con lástima cada vez que pagaba con las monedas contadas de mis ahorros. No comía, no dormía, solo revivía las escenas en mi mente, el beso en la playa, las risas en Orrefuxio, y ahora, la traición que lo empañaba todo. ¿Cómo podía haber sido tan ciega? Gabriela, mi salvadora, era el veneno disfrazado de néctar. Llamé a mi amiga Marta, la única que sabía de mi secreto desde la universidad en Vigo. Ven a mi piso, Celia. Pontevedra es demasiado pequeña para tanto dolor, me dijo por teléfono, su voz ronca por el tabaco y la preocupación. Pero no fui. Quería sufrir, castigarme por haber creído en el amor, por haber sido la tonta que revivía el fantasma de Lucía. Ella me encontró al tercer día, golpeando la puerta del hostal como si el mismísimo Sansoán la poseyera. Celia, abre. Por Dios, tenemos que hablar. Abrí exhausta y allí estaba, ojeras profundas, el cabello revuelto, vestida con un impermeable raído que le colgaba como alas rotas. Entró sin permiso, llenando la habitación con su aroma a mar y a jazmín marchito. Escúchame. No te busqué por culpa. Cuando llegué a Pontevedra hace 6 meses, alquilé esa casa porque necesitaba aire, olvidar. Y entonces en la Alameda, te vi. Eras como un eco de Lucía, pero no por maldad. Tus ojos, tu forma de caminar. Me recordaste lo que perdí. Pero te amé por ti, Celia. Por tu risa que ilumina las mañanas grises, por cómo recitas a Rosalía de Castro con esa pasión que quema. Se arrodilló frente a mí, tomando mis manos frías. La traicioné, sí. Tuve miedo. Su familia era poderosa, conservadora, y cuando amenazaron con desheredarla, huí como una cobarde. Lucía me escribió cartas suplicando, y yo las quemé para no volverme loca. Pero no planeé esto. Nuestro amor es real. Sus palabras me desgarraban. Quería odiarla, arrojarla a la calle como mi madre me había arrojado a mí. Pero su vulnerabilidad, esa grieta en su armadura de artista bohemia, me ablandaba. ¿Y si todo es una mentira? ¿Y si solo quieres expiar tu culpa conmigo como un sustituto barato de mi hermana? Grité apartándome. Ella sollozó, un sonido gutural que resonaba en las vigas del techo. No lo soy. Pregúntale a quien quieras. Pregúntale a tu familia, si te atreves. Eso me heló. Mi familia. Los que me habían repudiado, los que habían empujado a Lucía al abismo con sus juicios y sus rosarios. ¿Por qué iba a creerles a ellos? Murmuré. Gabriela se levantó, limpiándose el rostro. Porque la verdad duele, pero libera. Déjame demostrarte que puedo cambiar. Regresé a su casa esa noche no por perdón, sino por necesidad. El hostal era un ataúd, y yo no quería morir como Lucía. Vivíamos en una tregua frágil, como las olas que rompen y retroceden en la playa de Lanzada. Hablábamos poco, pero cada mirada era un campo minado. Ella pintaba furiosamente lienzos de tormentas y figuras entrelazadas que parecían nosotras dos, una extendiendo la mano, la otra retrocediendo. Yo salía a caminar por el paseo marítimo, observando a las parejas heterosexuales con envidia y rabia. ¿Por qué nosotras, las mujeres que amábamos mujeres, teníamos que pagar con sangre y lágrimas? En una de esas caminatas encontré una vieja amiga de Lucía, Elena, en el mercado de A Pedreira. Celia, ¿has visto a esa madrileña que pinta por aquí? Gabriela se llama. Cuidado, niña. Tu hermana la conoció en Madrid, y esa tipa la dejó hecha trizas. La pobre Lucía volvió destrozada, y luego. Ya sabes. Elena escupió al suelo, como si maldecir a los traidores fuera tradición gallega. El veneno se extendió. Confronté a Gabriela de nuevo, esta vez en el porche, con el mar rugiendo abajo como un coro de almas en pena. Elena lo confirmó. Abandonaste a Lucía, la dejaste sola con el peso de tu cobardía. ¿Y ahora qué? ¿Me usarás hasta que te aburras y huyas de nuevo? Ella no negó nada. En cambio sacó una carpeta amarillenta de su maleta, cartas de Lucía, no quemadas, sino guardadas como reliquias. Lee, dijo su voz quebrada.
Las letras de mi hermana, garabateadas con tinta azul. Gaby, mi amor, no me dejes. Mi familia me matará si se enteran, pero sin ti, ya estoy muerta. Y las respuestas de Gabriela, cortantes, no puedo, Lucía. Es demasiado riesgo. Vuelve a tu vida, olvídate de mí. Lágrimas cayeron sobre el papel, borrando las palabras. Fui una egoísta, admitió. Miedo al rechazo, a la violencia que las familias como la tuya infligen. Pero contigo, Celia, quiero ser valiente. Quiero ir a tu casa, enfrentar a tus padres, decirles que nuestro amor no es pecado. Su propuesta me aterrorizó y me excitó a partes iguales. ¿Enfrentar a mi familia? El escándalo sería como una tormenta en la ría, hundiendo barcas y arrastrando todo. Pero el amor, ese amor terco y apasionado que Gabriela despertaba en mí, me impulsaba. Planeamos la visita para el fin de semana, durante la cena familiar que mi madre insistía en mantener, como si la sangre no importara. Ven conmigo y veremos si eres la salvadora que creí, le dije, besándola con una mezcla de ternura y desafío. Esa noche hicimos el amor por primera vez desde la pelea, lento, exploratorio, como si redescubriéramos nuestros cuerpos bajo la luz de la luna que se filtraba por las persianas. Sus manos en mi cintura, mis labios en su cuello, susurros de perdóname y te amo entretejidos como un bordado gallego. Por un momento creí en la redención. Pero el destino, caprichoso como las meigas de las leyendas, tenía otros planes. 2 días antes de la cena, recibí una llamada de mi primo Raúl, el beato de la familia que trabajaba en el ayuntamiento. Celia, ¿qué demonios haces con esa mujer? La gente habla. Y peor, tú Gabriela. No es quien dice ser. Su voz era un siseo conspiratorio. ¿Qué quieres decir? Pregunté, el teléfono temblando en mi mano. Es la hija de don Manuel Vargas, el notario que manejó el caso de Lucía. ¿Recuerdas? Él fue quien aconsejó a tus padres enviarla al convento, quien la presionó para que se curara. ¿Y Gabriela? Ella lo sabía todo. Colaboró con él para encubrir el escándalo, a cambio de que la familia Vargas la financiara sus estudios de arte. El mundo giró. Don Manuel Vargas, el hombre que, según los rumores, había sido el confidente de mi padre, el que firmó los papeles que exiliaron a Lucía. Y Gabriela, su hija secreta, la que fingía ser una bohemia libre. Corrí a confrontarla, irrumpiendo en su estudio donde pintaba un retrato mío, mi rostro, pero con los ojos de Lucía. Eres la hija de Vargas. La que ayudó a destruir a mi hermana. Ella dejó caer el pincel, el azul salpicando el suelo como sangre no derramada. Celia, espera. Pero ya era tarde. La caja de cartas, las pinturas, todo encajaba. Su llegada a Pontevedra no era casualidad, sino un retorno al nido del crimen. Me había amado, era parte de un plan retorcido para expiar los pecados de su padre, usando mi dolor como lienzo. La abofeteé, el sonido ecoando como un trueno, y salí jurando no volver. Pero en el fondo el amor y el odio se enredaban, como las raíces de un castaño centenario. La noche antes de la cena familiar, Pontevedra se ahogaba en una tormenta bíblica, el tipo de diluvio que las abuelas gallegas atribuyen a las iras de las Nereidas. Me refugié en la iglesia de San Francisco, arrodillada en un banco de madera pulida por siglos de pecados confesados, pero mis oraciones rebotaban en las bóvedas como ecos mudos. ¿Cómo podía enfrentar a mi familia ahora, sabiendo que Gabriela, la mujer que amaba, era el eslabón perdido en la cadena que mató a Lucía? Mi mente era un torbellino, recuerdos de sus caricias, de sus promesas susurradas al oído, chocando contra la traición revelada por Raúl. Él, con su moral de cruzados, había investigado por proteger el honor familiar, pero sus palabras eran veneno puro. Gabriela Vargas, sí. Su padre la mandó aquí para vigilar los viejos pecados, y tú caíste en la trampa como una mosca en la miel. ¿Era todo mentira? ¿Nuestro amor un cálculo frío? Al amanecer, con el cielo aún plomizo, Gabriela apareció en la puerta de la iglesia, empapada hasta los huesos, su chaqueta de lino pegada al cuerpo como una segunda piel. No huyas de mí, Celia. Déjame explicarlo todo, aquí, donde Dios escucha. La miré, mi salvadora convertida en Judas, y por un instante quise creerle. Nos sentamos en el confesionario vacío, irónico refugio para nuestras verdades prohibidas. Mi padre. Sí, es don Manuel. Me crió en Madrid, lejos de sus negocios en Galicia,
pero siempre supe de sus manejos. Él presionó a tu familia, aconsejó el convento para Lucía porque temía el escándalo afectara su reputación. ¿Y yo? A los 20, cuando conocí a tu hermana en una exposición de arte en Santiago, me enamoré. Pero cuando las cosas se pusieron serias, mi padre me amenazó: elige, ella o tu herencia. Elegí mal. La traicioné, le dije que terminara conmigo para salvarse, sabiendo que la empujaba al abismo. Después Lucía se fue, y yo viví en el infierno de la culpa. Sus palabras eran un torrente, cada una piedra en mi pecho. ¿Y yo? ¿Por qué volviste? ¿Para rematar la obra, para seducir a la hermana pequeña y callar los fantasmas? Ella negó con vehemencia, sus ojos verdes suplicantes. No. Vine porque no aguantaba más. Pontevedra me llamaba como un castigo divino. Y cuando te vi en la lluvia, fue como si Lucía me diera una segunda oportunidad, pero no como sustituta. Te amé por tu fuego, Celia, por cómo luchas contra el mundo que nos aplasta. Mi padre no sabe nada de nosotras, corté lazos hace años. Pero si quieres odiarme, hazlo. Solo no me dejes sin pelear por esto. Me tendió una mano, y contra todo sentido, la tomé. En ese confesionario, bajo la mirada impasible de los santos de madera, nos besamos, un beso salado de lágrimas y lluvia, cargado de perdón, tentativa y deseo inquebrantable. La cena familiar fue un campo de minas. La casa de mis padres, en las afueras de Salcedo, olía a caldo gallego y a hipocresía, mi madre revolviendo la olla con manos temblorosas, mi padre bebiendo orujo en silencio, Raúl pavoneándose con su esposa preñada como trofeo de virtud. Gabriela y yo llegamos juntas de la mano, un desafío flagrante en esa mesa de roble donde Lucía solía sentarse. Buenas noches, dijo ella con voz firme, su acento madrileño cortando el aire espeso. Mi madre palideció, dejando caer la cuchara. ¿Qué es esto, Celia? ¿Has venido a humillarnos más? Mi padre carraspeó, pero no habló, su fe, esa armadura oxidada, lo paralizaba. Entonces explotó el caos. Raúl, con su sonrisa de inquisidor, soltó la bomba: padre, esta Gabriela es la hija de Vargas. La misma que ayudó a encubrir lo de Lucía. Es una serpiente en nuestra casa. El silencio fue ensordecedor, roto solo por el crepitar del fuego en la lareira. Mi madre se santiguó murmurando Ave Marías, mi padre se levantó, rojo como el vino tinto. Fuera. Las dos. Malditas sean sus almas pecadoras. Grité de vuelta: vosotros matasteis a Lucía con vuestro odio. Vuestra honor es una jaula que asfixia. Gabriela, en cambio, se mantuvo serena, enfrentando a mi padre con ojos que no titubeaban. Señor López, yo destruí a su hija mayor con mi cobardía. Pero amo a Celia, y por ella, le pido perdón. No por Dios, sino por humanidad. Galicia nos enseña a perdonar, como el mar que borra las huellas en la arena. El alto trago llegó cuando mi padre, temblando, sacó una caja del aparador, las cosas de Lucía, que había guardado como reliquias de duelo. Entre ellas una carta dirigida a Gabriela, no quemada, sino escondida. Lea esto, señorita Vargas, dijo arrojándosela. Gabriela la abrió, y su rostro se descompuso. Mi Lucía. Si no puedes amarme, al menos vive por mí. No dejes que el miedo te gane. Lágrimas cayeron, y en ese momento el odio se quebró. Mi madre, sollozando, se acercó y abrazó a Gabriela. Mi niña. ¿Por qué tanto sufrimiento? Fue el catalizador, confesiones brotaron como la lluvia afuera. Mi padre admitió su rigidez, como el miedo a la vergüenza lo había cegado. Raúl, avergonzado, murmuró una disculpa. Y Gabriela, por fin, soltó su carga: vine a redimirme, pero encontré amor verdadero. Permítanme quedarme no por piedad, sino por merecerlo. No fue un final de cuento de hadas. Salimos de esa casa cambiados, pero heridos. Mi familia lentamente empezó a sanar, visitas tentativas, una misa por Lucía donde oramos por las almas perdidas en el armario. Gabriela y yo nos mudamos a una casita en Poyo frente al mar, donde ella pinta y yo enseño gallego a niños que sueñan sin cadenas. Hay noches en que el fantasma de Lucía nos visita en sueños, recordándonos el costo del amor en esta tierra de meigas y mártires. Pero nos tenemos la una a la otra y en los brazos de Gabriela, encuentro no salvación, sino compañerismo,
dos mujeres rotas que se reconstruyen, palabra a palabra, beso a beso. A veces en el acantilado de la costa, bajo la lluvia fina, nos paramos frente a frente y el mundo se detiene. Creí que eras mi salvadora, le digo, riendo con amargura. Y yo creí que era tu verdugo, responde ella, tomándome la mano. Pero la verdad, esa que dolió más que todo, nos unió. En Pontevedra, donde el Atlántico besa la tierra con furia y ternura, aprendimos que el amor no salva, transforma. Y en esa transformación, hallamos la paz que Lucía tanto anheló.